No u graju će me smantalo ovo svitlo vod. A vidi, evo i naša bandira, a? Ajde, neka, to mi je puno drago. Bože mi oprosti, šta je škicana ona šora, gospodja. Svijeto moj, di sam ja ovo doša, sve mi se pari da sam upao u debelo more. Ha, šta ćeš, vaja se čovjek sa svakim svijetom uvatit u velikome svijetu. Ma čas su mene išli proganjati iz Austrije, ola da nisam pobiga lipu bi mi bili feštu učinili, a opala džilda. Jo, da mi je još jedan put vidjeti Pišturu, Piškjeru i Matijušku, pa onda odmah umri. Odmah. A da mi je još jedan put ono od podne od nedije proći priko rive na bicikletu kad je riva puna svita, pa reći ono po Splitku, čovaj! Pa smećit kojega furešta, će ti ja ne trpim ove furešte. Evo, ovo je Jur 3. godina kako sam dežerta iz Austrije i kako čekam skrajnost i savršenstvo ovoga rata. Živim sa svakakvim svijetom ovod i nikako i ne mogu razumjeti. Ljudi moji, jedni zanašadu na Gunday, goodbye, člans, mlans, a dve, bye, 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 simo, bye, tamo, a sad opet ima neki drugi, govori, se šermon, šantam bilet u retu, oranž promenad, au revoir, a ja njima zbogojim, kako ste, kako vam dičica, jeste li dobre voje, evo svitu moj, da i ja ovako ne reče, nikad ne bi svršili, i čaj ja i ne mogu razumjeti, onda sam došao do jednoga zaključka, a to je da Englezi govoru engleski, a Francuzi francuski. Drugčije ne more to ni biti. Ja, ma sam dozna da je ovdje u maršiju i neki Spličanin oficijal, pa bi mi bilo drago progovoriti s kim 2-3 besede hrvatski, a onda sam kuriožas koji je to. A ljudi moji, čuja sam da je u Francusku i mala Florami. I onda me vidi, ja mislim da bi mi ovi nosići od dragosti izila. Ova šora, gospodja, Bože mi oprosti, ne znam ni ime i bez ime, i pišela da ja za nje dolazilo vodu. Neš ti puste lipote. Bilo bi bolje da je oni put nisam da mi isto u travan kunerol i tako se s njom upozna prvi put. More engleško izilo. A čas sam oni put s njom išao u kinematograf. Ma svitu moj, ne bi više sije u travanj kunerol i išao u kinematograf. Za 60 i ja francuski kron. Hajde, evo je. Hajde, opala. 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 Opala, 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 polako, Gilda. Ja ne sofe Gilda. Ja sofe Miss Evelyn Beauty Flower. Kako? Miss Evelyn Beauty Flower. Miss Evelyn, visili, Beauty Flower. A ko te da to ime? Kako slak, taj isko for visili. Ja mnogo lovim. Čekajte, ženo Božja, čas ste se nadovezali poštenega mladića. Nisam ja došao u oči ni ljubav, znate. Ne, to ne. Ja sam došao iskat toga Spličanina oficijala. More biti da mi je prijatelj, jer bo mi Spličani, kad smo u tuđem svijetu, hoćemo se puno dobra, znate. A kad si doma, udrigao sakramenat. A bio Spličani? Je, ja sam Spličani, je. Gdje ima Split? Čeri, da ja imam čeru u Split. Gdje ima Split? To dije. Kće je, ko će nju reći sa kće je Split. Znate li vi šura mislili bisili, ka metnimo li dije, el mare Adriatico, ono čega je D'Annunzio ti alambri. Razumite, pa se gre, ja sad kako se gre, ko će on reći di se gre, ja vam ne bi znaju što reći, zašto ovdje u maršiju nema ni Merjana, ni Kozjaka, pa se ja bez ta dva briga ne znam pronaći. Ma se gre, Bože moj, znate kako se gre. Gre se ovako, jeli ovako, naprijed, pa se, kad ste došli u vod, učini jedan mali škambio, pa se gre kao ovako malo okolo kole i kad ste se ovako zapleli kaj ja, razumite, evo ga ra. Ovdje bi vam bila šolta i odmah iznad šolte bi vam došla Split.